Nkorenga kwanyigure buna nakoeresa. Gechemba omwana oyo Nyanchama, nomwana ore ore otabwate tata tata omwabo na mama omwabo, oeteire challenges chinyinge, naboigo nainche buna ise moke, to tokumia ng'a ng'ai toraronyo gose ng'ai nanyore chibese nkomosomeria naye nkomoirera esukuru naye, ndigie chibesa chiogokorika. Inche gechebe nare gogotebia iga, bagoteba abaswahili ng'a msasi ni msasi, inche nomoibori oo. Koranche konyigwa amang'ana ngogotebia onsi onyigwere, nabo ogofaulu ebinto biago. Igo ntagete nkoire gokorabe kerabe ebahati onyore egasi, in fact nabo okonyora kwambwatesire, ase chibesa chiria oranyore omosani obe omoke. Ombwatesie, tosugumere omwana oyo, na mbende echemba. Ekero okorigereria nyanchama, nyanchama nabwate omwana omwabo. Keratoke ng'a naende onde nakare oo ntoramanya, lakini rende egechemba tari mang'ana, omosacha kare omochie nabo agoetera mapito, challenges nkoba ere oo. Ee, karatigere abwo. Inche, te yaani tata ningosigete sana buna tata. Yaani omoshahara ntararikwa, kwang'eire konyopangera buna nkobwate ase gosomia nyanchama, gose bono ninche naigwa bobe, eh. Nyomba nateba. Tata, nkoeore ebirengererio, chielsa ngokonyara chire bosa aye, eh. Nyanchama tiga agende sobo, aria botaka bore mwabo. Tari gocha komoira esukuru, ng'o ogatigerwa abana orende? Gento ki tata? Naki bono gwateba? Inche chibesa chiane nki nkonyora egasi aye tata? Anyway, tinteti gokwana mangi naende aye ntagete goika ngosike. Omwana oo nabwate bori amasikani ase ise bori? Gechemba, nobwate amasikani bori? Omwana oo ng'aki nkomokora bori amang'ana aya agontebia amakong'u iga? Omong'ina Sasoki nakororire? Nki kiaba eke gechemba akwerunderire? Omong'ina otagotiga, Sasoki. Ee. Naende okorandoka Sasoki kwandoka omong'ina. Omong'ina mbuya ore. Togontebia my dear, naki bono omogaka obo Omong'ina mbuya nokogota ore. gokori ng'a tinkoramara kende. Gechemba, eh, na ninarete gechemba, namoeresire buna Nki nkomoyia mambia. akwerunderia iga? Tata, Omwana o Nyasae, kayure ah, oigwe ekerero kiane. Aya goetera rero, mambia n'Omonene omanyete. Aya goetera rero, mambia n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na. Agochaywa eh, gwandosirie ase ense eye. Gokora emeremo, emeremo emerito, ii, yandosirie chikonda. Nonya ebinto ebi mbirabete. Aye Nyanchama, Nyanchama, ebi nabio ebinto gwate gwantebi kwaboka emambia, gwasibia, eh, bire gose amachani oka. Ta, Omwana o Nyasae, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Aya, goetera rero, mambia na. Omogaka oyo bono tari bobe gaki ngokoboria. Mboria aye Igo gaki Asogi. igo okogota gokoriria gaki tari bobe. Mong'ina tondama. Inche omanyete ngocha nakumia. Omanyete narengerereti iga, nakorengerereti sana korwa moiso onde. Nabo nkorigerereti bu ndere buna kwanya kogona okanya kogona okanya kogona, nkarengereria bono omonto oyo ekero agonsumbua iga, ndagenda ng'ora iga mbate ng'a ka, tokorima nkagopore ntimoke, ribaga ria amang'ana amange. Egetari abanto bakoria amatuko ane naende inche nkorobe ngoteba ng'aki kora buna mbuga anga abanto bagende mogondo. Kwaigure? Ebinto binde mbire otana gwechanda mono, intwe bakungu ntori go kwansa buna inche omong'ina, inche omanyete tindi gochiera igoro. Eke negento egesinini sana, amatanga koba amatuko abere tari gento kere gasi asende. Bono kora iga, egento narorire ng'a omanyete egechamba omochire gontwoma iga atarochi gose ng'ina, eriri mpaka nakumia naki inki kiaba. Omanyete bagoteba abagusii boronge inche buna nakina narigereiri iga, nonya tata ominto ang'anchete kobuga mama, omoiseke noyo ise, na omomura noyo ng'ina. Lakini inki mogosinyanera na gechemba? Omwana o Nyasae, kayure Oigwe ekerero kiane, aya goetera rero. Ee, inche okoiraneria igo, noche nokong'irana nobwenenu, igo ore minto iga iga siri okong'irana nobwenenu, taibo? Eh? Nagotebete obase kong'iraneria bobe. Noigwete? Ebinto ebi kororokana bire amachani iga chindere iga iga nki okokorete abana ase goteba kwaboka mambia gwasibia ebinto. Amache echumbi kumora echumbi ime. Aye. Tiga orore nkoroki. Tiga nkoroki. Noroche tinkoirana, tinkonyora. Noigwete? Tinkoirana tinkonyora iga iga. Noigwete? Gwe. Omwana o Nyasae, kayure, ah, oigwe ekerero kiane, aya. Namotebia omong'ina Sasoki iga, Nkorua nkorua mogondo, nkoira nde ebinto biaye bakare ase nakora egasi municipal town. Ndore gose nakonywe, narigerigwe omo omosani one mbamokonye egasi. Ekere karanyore egasi eye, kabesa karia aranyore, nabo agocha tomenteranie tosomerie Nyanchama. Hee! Naki gwateba? Mosomeri ng'o? Nyanchama, gaki baminto, inche tiga nkorame na naende taiyo ase okong'ira. Nagotebirie naki tiga kogota gokorigia naroche bono mbuya kwarenge. Omong'ina omong'ina takondama ki mbwate omoro mogondo. Omoro bono ngento ki inche nomonto okogeseraria omoro? Nebicha yago, ongosega-sega ngwechanda, ki kiabete nyomba minto, nigo tore bosa mwa. Ebicha yago, ongosega-sega ngwechanda, ki kiabete nyomba minto, nigo tore bosa mwanyabanto, ntori gosaneka binto, egacha goikera okang'anya, bosoku baba nobororo, tiga twagache ebinto baba, amatemwa namange tweteire amo. Omwana o Nyasae, kayure. Ah, oigwekerero kiane Aya. Eh, igo nkogenda gochia iga iga. Aye, binto tomaeti gosibia nomino mino tokwamaete gasi ende. Iga tokorika omoriku, omaete gokora kera egento. Ogokora egasi tomwakane buna eganeiri. Naye ogende mino iga aria obe ero. Noigwete? Kagogocha komanya egasi omanye koirana gocha iga iga. Naende buna ngocha timbasi konyora gotenena abwo baba. Inkogosokera inche bieka isiko egeita aria. Nonyigwete nyaroke eye? Aye. Ta Omwana o Nyasae, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Aya, goetera rero, mambia n'Omonene omanyete. Aya, goetera rero, mambia n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na gochaywa, eh, Natagete. Ande kwana rire erieta eri ng'a Sasoki, Sasoki. Omong'ina Togotebia Sasoki. omong'ina ng'aki buna mbange. Enatebi enatebia gechemba iga, Rero buna nkorwa igo nkogenda mpaka bosongo, ndore abasani baria bane, na amasakara aye, mbaebererie gose mbankonye, gechemba achagende gokora egasi bosongo aria. Kera kerabe ebahati anyore egasi, omoshahara oria oye, nabo akoreta to ambwatisie. Tosomeri nyanchama, naki namotebi. Wuui! Omong'ina Sasoki omonyene baba ominto Nyasae one nkarua aria machururi ati nong'iboire, tiga ndarakoborie, otebe ng'a gechemba one nakwe ebirukunyo, ngotweru daracha goeta ngasomia omwana, agende anyore ekebarua togosiga-siga bono iga gose bono ogocha gwasiga-siga oborimo, anyore egasi naintwe tokonyeke, omanye goteba ng'a arete chibese, ache gosang'ania mosomi nyanchama. Nyanchama tabwati bwoye. Omong'ina Sasoki, Inche tori tegerera, kongosana tegerera, moro tegerera oroche ki nikate, tata, lakini tegerera. ukweli ni vile ni, nasema Naro ukweli. goka tiga ntige. Bono inche inche tori kongosa tiga bono nkobeke buya. Ntagete nkoronge eyio bono, ekero obe omogaka okobwenera, nonya na ekero ogotenena gwakwana egento abanto bategerera. Nkonge eyio. Tiga ngotebi, nyancha gechemba one tari konyora gasi achie gosomeri Nyanchama. Nyanchama agende sobo, inche Aya, bono tori bono Nyanchama, nagokorire. Nyanchama agende sobo, abere ororo, inche gechemba one namosometi, anyore egasi, na inche ndaikaransa ndatote omobere, nomire pa, ndatote omobere. Omong'ina, Onye Mombasa, nakong'amereria ng'ende ebinto biane. ndesibie amache aria echumbi. Onye Kisumu ndarie enswe ere furaha buna abande. Naende koroche Kisumu nasomerete obonyagitari obodoctor boria obonene, nkogora are egari, na inche naikaransa naotota. Omanye gochaka goteba ng'a aigwa, nabatirwe chigari chia abande nkomigwa nkobekerwa sambasa, abana bande nasomire babwenerete gonkonya. Omong'ina omanyete inche ning'o? Omanyete inche ning'o? Nomogaka one ore. Tata, Omwana o Nyasae, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Aya, goetera rero, mambia na. Gaki mama. Gaki machuati gwangosirie. Ng'aki ng'aki okwegambia egesaku eke bono mambia? Nyanchama, ng'aki bono okwegambia egesaku eke? Gaki machuati nki giakoreta iga igo? No, tari nki kiandete it's my concern. Amatangi acha akumire iga iga na gwandetereire naende. No problem, egekoba bono gose tigechi kebe. Bono machuati gwankondangeria chisiko lakini Hapana, there is something wrong. Egento nkere kere bobe, mang'ana tari buya. Inche omonyene buna ande gati mbwate any peace of mind. Tari okorara nkorara. The last 2 days, timbwati morembe. Ebinto bioka nkonya gotaboka nkorota, I don't know, ng'a nkorota ogwaku, mara koruterwa gose na echianga gwasiarerwa amache, I don't know nki ekoria omotwe one. And this is because of you. Timbwati peace of mind anyhow. Bono buna bono omino nkoru. Buna riria gwasiegete nabo osiegete. Mpaka nateba ng'aki ngokora, no, I'm a man, goika mfore ebinto manye what's not happening. Namanya ng'a goika otoke amo aunty yago. Namuhia. Omanye komboria ng'a nacha korigia it's my concern. Goika nkore egento natigetwe nkore gose natebetigwe nkore. When your mom died, agantebetie iga, nyanchama tamase gosumboka machwati kore igaa. Do you know the love your mom wang'ete? Nomanyete buna ansigete buna omwana oye? Then I have to deliver. Ng'aki ntache gokorota otamanya naki omenya. Iga oroche nobande ore, oroche konya koumia egesono iga iga. Is this obo nobogima bono? Eye nere enchera abanto bagochia komenya? Nyanchama, mochando ki obeire? Nki kegendererete iga nobande? Oroche egasi ere enyinge iga iga, gokora ore egasi y'abanyene buya? Tori kwansa koria nonya na endagera, gose ase okonywa nonya na echindwe, gose otengere abanto bakoragera buna etibi? What is not happening? Intwe otari koigwera advice. Take any advice ere ritro korwa ase omonto otwarire the same pain buna eye obwate. Inche nintakana like you, abaibori bane ebasirete, neteneneirie, netokonire mpaka naikire iga iga. I'm the only person ndakoa advice eragokonye not to omonto otanagwetera, otarakure, you cannot know. Eyamara koba ma- ma- eyabande maroba bekosa. You can be here, mambia osarigwe buna esese gochia igaa. After bagokorire obombisi na obosomba igaa, because yogotaigwa bwango egento ogoteba, gose bono onchaye. I'm Peter. Tebi iga omogaka one, Nyakundi, Ee omong'ina ntebi. nkweresere, ngosigete naende nkwanchete mpaka abana noo bararia bagotire. Tiga ngotebi iga, Nomanyete nkoinyoria buya buya naende ekero nainyoire gochia magega ebinto kware gonkorera ekero kwarenge municipal kwarikire egasi. Nomanyete kwamaete bagogwanchia konkware kooroka nonya nekero kwarire omosara, natwe rutaracha ki ngocha ange egechuchu, eh, ngeguto. Bono kwarorire abana bane, ee nabao tintagi naende kwansa nakwanire bobe, abana aba baito inche tindati inye banto banya komanya ng'a nkwabasometi, lakini ekware gochangia ake, amatuko amange buna kwarikwa nkwamenyete ka. Bono kwaritaire kwamanyire koirana, gwachire kobeka richiko ng'a ee, gechembe asome, tochie goso tochie kobwata, inche tiga ngotebi iga. Naende otherwise, nchake gokobarera chibesa gwakarire kera omotienyi kera omotienyi ngogotebia ochibeke emesa omanye komenya enka eye. Omanyete ng'a inche nomogaka oo, tobwati masikani na nomogaka oo tonsigeti. Inki nkogosika? Ekero ekero oroche okoigwa bobe ng'a omong'ina omwana onde Nyanchama ng'a nkomoira ande esukuru, nomanyete okong'uyeria amang'ana amange, omanyete omong'ina ere nigo ekero asirete. Onye onye tari inche nare koboka nagenda daraja naonia chinyanya, ekabichi, esuguma, kango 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 ntwakwete nere ninde rituko rituko erimo ase egari eye, lakini Nyasaye agankonya, inche ngatoka kinde moyo, omong'ina. Lakini ebinto okoeresa, igo kware gokora municipal, naende kwaenda kwaonia chisukuma, kwaonia ebitunguo, kwaonia ebibiriti, gose ninche narenge echiro, noo kwarenge ekegari ime bono okogenda mwaaka, mwasoa ebaa ime, mwanywa amarwa kogocha rinde togocha nyomba, kogocha oerete. Omong'ina tagokwana boigo ninche nare gokora egasi eye yonsi. Gokoborigwa nkwariete omosara ng'a tindari, torari, mpaka emiaka emenge igo okoreta siringi mia mbiri igo, orete eribu yaani okoiririata town engima emanye. Kora iga, kora ama, tiga tobeke amasikani iga. Inche tindeti gosumbwana naye. Inche mang'ana agoteba buna osomi nyancha ama, kuisha maneno, naye orasuke gose onye tari bo, nkore buna ndoche. Inche omaete utaingia na utaingia. Nyancha Kwenda ama, huko. bono Utaingia, risumbua, utaingia kwa mpaka nyara. aye. Utaingia. Mimi nimesema, kwansumbuire bobe. Aye mbosa genda. Inche ngokobeka otimoke igaa. Rogoba nde nyomba nebicha yago, ongosega sega ngwecha.